Nir malä, bia kä mal kä Nuɔr Online TV, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Ɛ lɛr banɛ liŋ, ɛ lɛr mi tuɔɔk kä Ethiopia kä Asosa, gat tin kɔn tin te rɛy wec kä Asosa. Tëëkɛ mi tuɔɔk kä kɛn wi̱ni ɛ jɛn banɛ liŋ ɔnɛ. Ɛ ŋot kän kɔn wä nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi support kɛ jɛ. Kiɛ cukni kɛl kä. Kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi lɛr ti̱ti̱ bi ka nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn ca liŋ ni wän. Rɛy wec kä Asosa ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk thi̱n ɛn wi̱ni. Kä nɔmɔ tuɔɔk kɛ pan. Mɛn tuɔɔk kɛ jɛ, wa tuɔɔk kɛ gua̱a̱th dɛɛpkä. Mɛn ti ŋuɛ̈ni Nuääri kɛnɛ ŋuɛ̈ni Juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn, tekɛ thi̱n. Ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Ethiopia kɛnɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni South Sudan. Kä kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ti gua̱a̱r nyiet thi̱n, ti dhɔɔl thi̱n, ti män bä tekɛ thi̱n, kä nɛy tin kɔn in te rɛy dɛɛp kɛn wi̱ni. La Asosa mi la̱t kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal tin kɔn tin tet kɛ daap, kɛ ɣöö daap jek kɛ yio̱w thi̱n. Mi ci daap ciɛ jek bi jɛ kulɛ kɔak rɛy kumɛ kä mɛn te kä Ethiopia. Asosa jɛn puɔ̱nydɛ ɛ camp, ɛ refugee camp. Duundɛ ɣöö gua̱a̱thdan wa daap wa jɛ tet thi̱n, cɛ te rɛy wec gua̱a̱thdan thiee kɛ camp. Lɛl lɛl nanɛ mɛth kɛ camp. Kɛnɛ diaal kɔn jɛn kä Gambela tekɛ rɛy wec in wi̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn diɛɛr kɛ na kɛ mi ci tuɔɔkɛ. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö rɛy wec kä Asosa tekɛ rebel kiɛ nɛy ti kɔn ti la naath ɛ moc kɛ riɛk ɛn wi̱ni. Kɛn gaat Nuäärä pa̱ny jäl kɛn kɛɛl kɛn te thɔ̱ŋ ɛmi. Duundɛ ɣöö ci kumɛ te rɛy wec kä Asosa ca lat ɣöö ca kɛ kɛp, kumɛ Asosa. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ mi naan ɛn cä liŋ, ɣöö kɛn wa dee kɛ deport kiɛ dee kɛ naŋ wi̱nikiɛn. Dee nɛy tin kɔn ti la ji̱ South Sudan, dee kɛ naŋ kä South Sudan, dee nɛy tin kɔn tin la ji̱ Ethiopia, dee kɛ naŋ kä Ethiopia, kiɛ dee nɛy tin kɔn tin la ji̱ Gambela, dee kɛ naŋ kä Gambela. Gua̱a̱r nyiet kɛnɛ gua̱a̱r dhɔli, ɛn ɛmɛ, ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Cɛ wä nɔnɔ dɔ̱ŋ dee ruacdɛ ti dee kɛ go̱r, kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni, ŋot ɛ thil ram cɛ jek duundɛ cɛ ruac kɛ ram kɛl kä Gambela, mi ci lat ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Asosa, ca lat ɛn ɣöö ba kɛ nööŋ, ba kɛ luɔc wi̱nikiɛn. Ca guic ɛn ɣöö ɛ rɛydiɛn kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱ wa tëëkɛ gua̱a̱r nyiet ti tekɛ gaat tiɛni, ti ci gaat tiɛni ci kɛn kɛ ba̱ny piny rɛy wec kä Gambela. Gaatkiɛn dɔ̱ŋ bɛ gat bɛ tekɛ run 2, kiɛ bɛ gat bɛ tekɛ ruɔ̱ɔ̱n and half, ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö ca riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk ɛ wa tëë nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn bä ti ci jiɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔd ɛ lot. Ɛ nyɔk ɛn duɔ̱ɔ̱p dan jiɛn ɛ kɛ la duɔ̱ɔ̱p Asosa, kɛ jiɛn nath Gambela wä na kä Asosa, wa ti riɛk tekɛ thi̱n ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ jiɛn ɣöö tëëkɛ kumɛ Oromia, mi te rɛy duaar, mi la naath wi̱i̱ a kɛɛp ɛn wi̱ni kä bɛ naath bɛ kɛ näk, ɛn ɛmɛ bä diɛn naath kɛ jɛ. Ɛn kumɛ South Sudan ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni, cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ kɛn ni nɛy diaal a ti dee kä woc, ni kumɛ Ethiopia ki mɛn te rɛy wec kä Asosa, ɛ kɛn ni nɛy diaal a ti ba kä luɔc jɔk, ba kä luɔc wi̱nikiɛn. Nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk ɛn tämɛ, rɛy wec kä Asosa. Ŋot ɛ ka̱n ruac kɛ ram ti kä Asosa, duundɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bä ruac kɛ ran ɛn thɔŋ mi kɛ ɣöö dee mi naan lɛr rɔɔdɛ ɛn wi̱ni, dee jɛ kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal kɔn tin te, ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɔr Online TV. Kɛ gaat kɔn diaal te ɛn wi̱ni. Nɛy diaal kɔn te Gambela kɛnɛ jiɛn, bi jiɛn kä camp, bi jiɛn rɛy wec kä Gambela, bi wä kä Asosa. Kɛ Asosa, wa tëëkɛ daap, mi kɔak a thi̱n ɛ lo̱ bi pul bi tɛt, ɛn mi naan ci tɛt ba jɛ kulɛ kɔk, ɛn nɔmɔ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wä na kɛ jɛ kä Asosa. Gaat ti ŋuan lo̱ŋ ka kä Asosa. Mɛn, gua̱a̱r nyiet, dhɔl, wuni ti di̱t, gua̱a̱th mi ca lat ɣöö ka thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dan diɛ liŋ, ba yɛ nuŋ ruac ɛmɛ kɛ kɔr gua̱a̱th mi tɔt, mi tëëkɛ mi ca liŋ kɛ kui̱diɛn. Duundɛ ɣöö palɛ, kɛ ɣöö dee gua̱a̱th dan dan tekɛ thi̱n, kiɛ mɛn dan ɛn go̱r kɛn ɣöö dee ŋa̱c kɛ ta̱a̱diɛn wi̱ni, dee Kuoth ɛ rialikä. Mi kɛ nɛy ti luɔ̱c kɛn kɛ jɔk wi̱i̱ni tin kɔn jiɛn kɛ thi̱n, dee kɛ luny jɔk kɛ mal. Kɛ ɣöö kumɛ thɔ̱ŋ mi dual naath ɛlɔ̱ŋ, kɛ kɔr gua̱a̱th i̱ pay ca lat ɛn ɣöö tëë nɛy ti ci wä, ti ka̱n guäthkiɛn ka̱n kɛ ŋa̱c. Jiɛndiɛn kɛn ɛ käm te kuk ɛ lo̱w kä Asosa ca lat ɣöö kua̱c kɛ guɔ̱ɔ̱rdan ci ɣöö thi̱n, ca lat ɣöö dɔ̱ŋ ca käp ji̱ duaar kiɛ mi ci tuɔɔk thi̱n ka̱n ŋa̱c mi naan lɛr rɔɔdɛ. Duundɛ ɣöö nɛy ti tin te rɛy wec kä Asosa gua̱a̱th dɛɛpkä, mi ca kä jek dee kä thiec kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.